жақында. Мыналардың аяқ киімдерін қараш, қандай ескі. Масқара, мынада сөмкенігіміздай. Тағдыр тәлкегіне қарсы тұр. Өшіріңді. Сендер бүйтіп маған соқтықпаңдар ғане. Өңшең қорқау жиылып алып, бізді мазақ қылып тұр. Қоғам тепкісіне шыдаған. Қойш, сендердің ата-аналарың жоқ қой. Өзің неменеге бұлдай бересіңдер? Не деп тұрсың өзің, а? Сен сияқтардың талайын көргенмін. Үттің ғана баласы. Соңғыл, соңғыл. Қызғалдақ мұңы. Менің бейтерден көрініп, мансақ көрінгім келеді. Бері қара, шырағым. Біз ештеңеге жарамаймыз. Біз жетім қананың балаларымыз. Ұлттық арнада.